Geng, buat kamu yang udah nonton Interstellar, garapan sutradara Christopher Nolan pasti dibikin pusing 7 keliling ya sama jalan ceritanya. Apalagi banyak konsep fisika modern yang dijadikan dasar dari plot cerita. Kayak konsep relativitas umum Einstein tentang dilatasi waktu, intra-universe wormhole, konsep Hawking radiation dalam black hole, cryonic suspension, serta sedikit pemahaman biokimia dasar. Kamu sempat bingung gak sih, kenapa saat Cooper menjalankan misi di luar angkasa, orang di bumi cepet banget tua, sementara Cooper dan astronot lain gak nambah tua? Ini lantaran prinsip 1 jam di planet Miller sama dengan 7 tahun di bumi, alias konsep dilatasi waktu, geng. Emang bikin kita bertanya-tanya ya, apakah konsep dilatasi waktu beneran terjadi di dunia nyata? Kalau gitu berarti mesin waktu juga nyata dong ya? Kalau iya, apa buktinya? Sebelum membahas lebih dalam, gak ada salahnya kamu subscribe dulu channel kita. Kuhitung sampai 5 ya. 1, 2, 3, 4, 5. Well, ini dia 5 bukti nyata bahwa mesin waktu itu benar-benar ada. Pertama, kemunculan diri masa depan dari wastafel. Geng, gimana jadinya kalau kamu mampu menembus waktu melalui wastafel di rumah dan bertemu dengan dirimu sendiri di masa depan? Hal ini dialami oleh Håkan Nokvist di tahun 2006 lewat pengakuannya yang sempat menggemparkan belahan bumi Eropa, tepatnya di Swedia. Diceritakan pada waktu itu, Håkan menemukan genangan air di lantai dapur. Saat merangkak masuk ke dalam kabinet untuk mengecek apakah ada kebocoran, secara tak sengaja seberkas cahaya muncul. Seketika itu pula, ia terlempar ke masa depan dan bertemu dengan dirinya di tahun 2042 yang telah berusia 72 tahun. Dirasa tak akan ada satupun yang mempercayainya, Håkan lantas terpikir untuk mendokumentasikan kejadian ini ke dalam sebuah video pendek menggunakan kamera HP-nya. Rekaman ia dan dirinya di masa depan yang tengah berdiri berdampingan dijadikan bukti ke publik agar pengakuannya tak dianggap bualan belaka. Keduanya tampak sangat menikmati momen tersebut. Kejadian ini tak dibantah oleh seorang profesor fisika teoritis Hans Carlson. Dari sekian banyak teori tentang perjalanan waktu, paradoks kembar mungkin bisa jadi jawabannya. Di mana terdapat jalan pintas antara dua tempat di alam semesta. Kedua, petualang lintas waktu dari tahun 2036. Di awal tahun 2000, dunia internet digemparkan oleh pengakuan John Titor yang menyebut dirinya datang dari masa depan. Titor mengaku sebagai seorang tentara Amerika dari tahun 2036 yang kembali ke masa kini untuk mengambil komputer IBM miliknya. Hal yang semata-mata dilakukannya demi mendibak programnya agar tak memunculkan masalah di masa depan. Buat yang doyan dengan imajinasi mistis lintas waktu, kejadian ini tentu sangatlah menarik. Terlebih, Titor juga membeberkan secara jelas tentang keberadaan ruang waktu lewat teknologi yang ia gunakan. Sebuah mesin waktu yang konon dipasang di Chevrolet keluaran 1987. Teknologi ini diklaim sebagai mesin pertama dari jenisnya yang diproduksi dan dibuat oleh perusahaan raksasa General Electric pada tahun 2034. Untuk kian meyakinkan halayak, Titor pun memunculkan sejumlah prediksi. Seperti prediksi Perang Dunia III yang akan terjadi di tahun 2015, serangan nuklir yang akan diluncurkan Rusia terhadap Amerika, China, dan Eropa, serta perang sipil di Amerika tahun 2008 seperti yang dulu pernah terjadi. Namun sayang, ucapannya tak satu pun terbukti. Ketiga, manusia dari tahun 2256. Kalau sebelumnya ada petualang lintas waktu dari tahun 2036, kali ini ada Andrew Carlson yang mengaku datang dari tahun 2256 dan melakukan time travel ke tahun 2000-an. Di tahun 2003, atas permintaan SEC alias Security and Exchange Commission, seorang pria berusia 44 tahun yang tengah berada di dalam gedung saham Wall Street Futures digiring oleh FBI atas kecurigaan melakukan insider trading. Kecurigaan bermula saat SEC menemukan bahwa Carlson berhasil mendongkrak portofolionya senilai 800 menjadi 350 juta dolar Amerika Serikat hanya dalam waktu 2 minggu. Siapapun pasti bakal curiga kan, tahu ada penjudi yang kerap menang berturut-turut. Tapi kenapa juga dia memilih untuk bermain saham di tahun 2000-an ya, geng? Menurut pengakuannya, Carlson meyakini jika di era ini ia bisa meraup keuntungan yang lumayan. Untuk meyakinkan FBI jika dirinya berasal dari masa depan, ia pun memberikan sejumlah prediksi. Mulai dari tanggal pasti invasi Amerika ke Irak yang ternyata terbukti, lokasi persembunyian Osama bin Laden, hingga obat penyembuhan bagi penyakit AIDS.
Namun tanpa diduga, keinginannya sangat sederhana. Carlson hanya ingin dilepaskan dan dibiarkan kembali ke mesin waktunya. Tak sedikit yang menganggapnya gila lantaran pengakuannya tersebut, geng. Namun anehnya, sesaat setelah dimasukkan ke dalam tahanan untuk sementara, Carlson tiba-tiba menghilang tanpa meninggalkan jejak. Surat kabar Weekly World News sempat mengangkat judul Time Traveler Skips Town yang mengulas hilangnya Carlson. Namun tak lama, segala pemberitaan tentangnya menghilang. FBI bahkan turut menyangkal penangkapan yang sempat mereka lakukan. Kok bisa ya? Keempat, wisatawan lintas waktu tertangkap kamera di tahun 1940. Gimana bisa seorang pria berpenampilan hippie nyempil di antara lusinan orang-orang bergaya era 40-an? Foto ini awalnya muncul di situs Virtual Museum of Canada, pusat penyimpanan online sejarah dan budaya Kanada. Seorang wisatawan lintas waktu secara tak sengaja terjepret kamera dalam acara pembukaan kembali South Fork Bridge pada awal tahun 1940-an di Goldbridge, BC, Kanada. Foto ini menjadi bagian dari pameran berjudul Their Past Lives Here dari Braeburn Pioneer dan telah dipamerkan ke publik sejak tahun 2004. Dugaan sang wisatawan berasal dari masa depan muncul lantaran banyak yang menilai gaya pakaiannya tak sesuai dengan era tersebut. Kacamata hitam, t-shirt, sweater, serta kamera multi-zoom yang ditentengnya terlihat mencolok di antara yang lainnya. Beberapa bantahan menjelaskan jika pakaian yang dikenakannya boleh dibilang sangat wajar pada masa itu. Belum lagi kacamata yang konon udah ada di tahun 40-an dan pernah dipakai oleh Barbara Stanwyck dalam film Double Indemnity di tahun 1994, serta kamera jenis Kodak Folding Pocket yang diklaim udah ada sejak awal abad ke-20. Meski banyak yang masih meragukan kebenarannya, namun tak sedikit yang meyakini jika foto sang penjelajah waktu ini bukan hasil rekayasa. Kamu percaya, geng? Terakhir, ponsel di film Charlie Chaplin. Di tahun 2010, seorang sutradara film independen dari Irlandia, George Clark, mengunggah sebuah rekaman yang berasal dari tahun 1928. Rekaman ini memperlihatkan seorang wanita tengah berbicara dengan menggunakan ponsel yang ditemukannya dari DVD film Charlie Chaplin berjudul The Circus. Namun adegannya sendiri bukanlah bagian dari film, melainkan adegan ekstra di dalam DVD yang menampilkan sekumpulan orang tengah menghadiri pemutaran perdana film di Men's Chinese Theater, Hollywood. Padahal kita tahu bersama bahwa di zaman tersebut jelas belum ada ponsel. Sang wanita tampak berhenti sesaat dan mulutnya bergerak seperti tengah berbicara. Clark telah memperlihatkan rekaman kepada lebih dari 100 orang ke festival film di Belfast, namun tak ada satupun yang mampu memberikan penjelasan yang memuaskan. Beberapa pula beranggapan jika bayangan hitam di dekat telapak tangannya adalah benda padat. Diduga sebuah alat bantu dengar yang berbentuk trompet yang juga dipakai oleh Raja Portugal di abad ke-19. Pendapat lain mengatakan alat bantu dengar yang digunakan sang wanita adalah Western Electric Model 34A Audiphone, produksi tahun 1925. Jadi mana yang benar ya?